Тайна хӀанз дезаш дола хӀама, в первую очередь, барт бохабеш дола дешаш юкъера дӀадахар да. Арахьа вале, миччахьа вале, фитнат деш дола дешаш дӀадахар да. Мичча вес вале, ламаз деш вола саг, марха кхоабаш вола саг бусалба воша, веший. Цун хӀама хьарам да, цох хӀама алар хьарам да, цун хӀама хьаяккхар хьарам да, цун фотка хьалъоттаде, хӀама дувцар хьарам да. Кхыдола цох гӀийбаташ дар хьарам да. Дала, пайхамара зер йоах, Ӏа леладер ер да яхаш, шийна ца ховш долча хӀамах царех дувцар из хьарам да, потому что хац цунна цо ший цӀагӀа цо фу ду. Цхьабола нах ба сона, дукха наха юкъе лийнав со, бийсанна белхаш. Суфисташ болаш а, шииташ болаш а, ахӀли сунна вал джамаӀа болаш а, бийсанна дӀалхьарча белха белхаш, дийнахьа шоай напагӀа лохаш. Дукха ба. Тахан из мишта ва цо, фуд ца ховш, цох хӀама алар, уж хӀамаш дувцар чӀоагӀа во да из. Фитнат да из. ТӀаккха из саг дийша, саг кхера веза шийгара, наха юкъе цхьа хӀама арадаьнна, наха юкъе цох цхьа зулам хилар кхера веза ший баге бахьан долаш. Цудухьа баге арахьа бале, цӀагӀа бале, миччахьа бале, юхавоза еза шийна наха юкъе зулам дӀадоацаш. Нийслу уж хӀамаш. Цхьацца хӀама нийслу, цхьа дӀахо оалаш хул хӀаьта а, шоайла дӀахо къинтӀера баьннача хӀамаш, уж дукха дола хӀамаш, ютубашта дувцаш, по телефону дӀатеха дӀаала йиш йолча хӀамаш да. Укх деррига дунен массанахьа кхайкадеш, вай къам мара кхетаргья уж хӀамаш леладеш хӀама дац цхьаннахьа. Просто нах бела хӀама да из. ТӀаккха цудухьа Дала фу йоах? اتقوا الله, йоах Дала. Кхера, йоах Дала. Хьанех кхера, йоах Дала? Дала кхера, йоах, е Дала хьона хьаде аьнна хӀамаш хьа ца дар кхералахь, йоах, дусар уж. ТӀаккха Дала хьога, неужели саг цхьан хӀамах тешаргва, فأصلحوا بين أخويكم, йоах Дала Къуръан тӀа, бусалба наха юкъе барт беш хилалаш, йоах Дала. ТӀаккха е барт беш хилалехь, е дешаш диттата, кхыдола хӀама хьал имамас, хьал гӀунехк даьчо аьннадар яхаш, из бакъдеш, е хьайга Дала яхар диттата леларгва саг. Из эггара хьалхадар Дала яхар да. ДӀахо дола наукаш, дӀахо яьнна араяьнна тӀехьа уж предметаш, уж йоагӀар, уж второстепенно мара яц уж. В первую очередь латта дезар, укх Ӏилма тӀехьа уйла е еза, укх дина тӀехьа. Пайхамара хьадийцача хӀамах, صلى الله عليه وسلم, уйла е еза, Дала яхачун уйла е еза. Цудухьа дуккха хӀамаш да цига чу, из наха Ӏа мударца аьлча, дукха дика хӀамаш да цу чу, хьатехкача. Дукха дувца хӀамаш да цу чу. Дукха хьатехка хӀамаш да цига, наха дӀакхайкаде хӀамаш да, наха вай ди дӀабовзийта хӀамаш да. ЦӀена болаш, хоза болаш, бакъ болаш бола вай ди. Тахан харца-бакъа къамаьл деш дувцаш, харца-бакъа аьлча, хӀара ший-ший мнени дӀа-хьа ювцаш. Но бехк, цар бехк бац из. Примерно ший цхьа течени Ӏомаьча ший дар мара хац. Вокхачун течени Ӏомаьча вокха ший дар хов. ТӀаккха ер кхетац цо леладечох, а ер укхо леладечох кхетац. Цига чу стычкаш хул цар. ТӀаккха цу мо метте фу де деза? Къуръан аятат, хьадисат хьатӀабаьхка. فأصلحوا بين أخويكم, вешта юкъе барт бергбола хӀама хьадувцаргда вай, хьадергда вай аьнна, из хьаде деза. АлхьамдулиллахӀ, вай эздий болаш дика боккхий нах ба. Цу боккхийча наха вай совете, кхыбола правительстве болх беш дика дукха нах ба вай, Ӏаьдала болх беш дика дукха нах ба. Массанахьа болх боаккхаш вай йижарий, вежарий ба. Цудухьа барт хургболаш дола хӀама дий, в первую очередь из ала деза. Барт бе беза вайна. Вайна безар барт ба. Мичча беса вале, барт хила беза. Цудухьа аз аргдар фу дар, боккъала, хьатӀадувла, Дала яхачох хьатӀадувла, пайхамара яхачох хьатӀадувла. Кхы деррига 100% из леладе аьнна, из могаргдац сага. Из даже исламски государствашта из леладе могац. Даже 90%. Цудухьа вайна из леладергдац иштта. Но Вай де йиш яр да, барт балари, цхьоагӀо хилари, мерзо хилари, къахетам хилари, дӀа-хьа гӀулакх деш, новкъост деш хилари, вай хӀама леладари. Вайна Дала хьабенна мохк, вайна Дала хьабенна хӀама, вай ответственно долаш дола хӀама вай леладе хьажар. Из да вайна тӀера дар. ТӀаккха мо нах боацаш цхьаккха моттиг мича, цхьа саг, примерно, тайпан цхьа саг мо вар яхар, тайпа дац мо. Уж хулаш нийслу, ши, кхо, 10 саг нийслу. Цудухьа берригаш нах цхьатарра нийсбе йиш яц уж. Цудухьа сона бовзаш я, дийша нах ба, хӀара тайп-тайпара течени чу йолаш. Иман долаш ба, марха кхоабаш ба, Далла хьалхашка шоай хьадеш дола хӀама Даьла духьа деш, бийсанна ламаза латташ, белхаш, Даьлага кхайкаш. Из мича беса секта из вале, мича беса течени из вале, эггара хьалха цунна доагӀаш дар, цо леладеш дола хӀама парзаш да, дӀахо дар цунга хоаттаргдац парз мара. Цо леладаь нагахьа санна маьл балаш дар суннат дусаргда цунна, из цунга хоаттаргдац. Цунга хоаттаргдар парзаш да. Из парзаш леладеш вале, цох цунна мел дола хӀама сага хьарам да. Цудухьа даже парз ца леладой, хьа цӀийх саг из вале, хьа къаман саг из вале, хьа тайпан саг из вале, цун хӀама тӀа, хьо бусалба веце, цун хӀама тӀа могадаь дац. Цудухьа лораде дезача хӀамаш. Из лора ца дой, из лорадеш къа ца хьеге, из хьаоттаргдац, лораде дезаш да уж. ТӀехьара ала из да са, Муса, Дала ше массанена барт цхьа болба, Дала дукха боахаболба вай боккхий нах, вай кегий нах, мехкарий. Дала ше беркате дахар лолда массанена. Амин. Амин. АллахӀ раьза хилва хьона, Хьасан. Из Ӏа хӀанз даь къамаьл, бакъдар аьлча, Ӏа эшаш къамаьл дар из, из Ӏа фу яхар кхетам бе гӀалгӀа мел волча. АллахӀ раьза хилва хьона, дика аьлар Ӏа, къахетам болча АллахӀо тавфикъ, иман совдоаккх. Вай дай киста воча саго дийша Ӏилма моастагӀа бе кхаьча герз яхаш. Цудухьа Дала ше из Ӏилма дийшача наха иман лулда царна, Ӏа аьннача тайпара шоашкара зулам ца дале, ший бегина далде корта хилба цар. Хьона АллахӀ раьза хилва, баркал хилда хьона.